Иштта жайнахьа цхьа дийцар догӀу. Ӏан Ӏабдиллах бин Ӏаббасах дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлийла цунна, къала, цо боху: «آخر من يخرج من النار، آخر من يخرج من النار من هذه الأمة». Уггаре тӀехь Дала цхьа нах жоьжахати чу а бахийтина, оцу чохь шайн къинойн бараме хьаьжжина цаьрга Ӏазап Ӏовшийтинчул тӀехь, тӀаьххьара жоьжахати чуьра ара воккхун волуш волу стаг вуьйцу жайно. И стаг ву кхо вуьйцург. И мила ву аьлча, «من بقي 7000 سنة في النار», 7000 шо, 7000 шарахь жоьжахати чохь вегначул тӀехь ара воккхур ву боху и стаг. Оцу жоьжахати чохь 7000 шарахь ша вогучу заман чохь, «فيصيح بعد 4000 سنة», 4000 шо дӀадаьлча оцу 7000-х, 4000 шо дӀадаьлчи, веза хила волуш волчу Деле мохь бетта волур ву-кх иза, Делан цӀераш йохуш, «Я АллахӀ, я АллахӀ» бохуш, «ألف سنة», 1000 шарахь Деле кхойкхур ву иза. «ثم يصيح 1000 سنة», цул тӀаьхьа кхин 1000 шарахь мохь беттар бу цо Деле, «Я Хьаннан, я Маннан» бохуш, Делан цӀераш йохуш. «ثم يصيح 1000 سنة: يا حي يا قيوم». Цул тӀаьхьа тӀаьххьаллерчу оцу ворхӀалгӀачу шар чохь мохь беттар бу-кх цо, дуьззина оцу цхьана шар чохь, «Я Хьайю, я Къайюм» бохуш, Делан цӀе йохуш мохь беттар бу цо. «فيقول الله», оцу заман чохь веза хила волуш волчу Дала эр ду боху, жоьжахатин тӀехӀоттийна долчу оцу Малик шен цӀе йолуш долчу малайке: «Я Малик, — эр ду Дала, — إن عبدي يدعوني في قعر جهنم», оцу жоьжахатин кӀоргенера хьа шен кхойкхуш шен цхьа лай ву-кх, Малик, эр ду Дала цуьнга. «فهل تعرف بمكانه», и мича меттигехь ву хаьий хьуна, хӀай Малик, эр ду Дала цуьнга. «فيقول مالك», эр ду: «Я Рабб, хӀай везан Дела, أنت أعلم بمكانه مني», везан Дела, шел а тӀех дика хууш ву хьо и мичахь ву, эр ду. «فيقول الله», Дала эр ду-кх оцу Малике: «إنه في واد», цхьана боьрахь ву хьуна оцу жоьжахати чохь, «من قعر جهنم», оцу жоьжахатин кӀоргенахь бу хьуна и боьра, «وفي الوادي», оцу боьрахь, «بئر», цхьа гӀу ю хьуна, «وفي البئر», оцу гӀу чохь, «صندوق», цхьа тӀорказ ду хьуна, «وهو فيه», оцу тӀорказ чохь шена Ӏазап даллош ву хьуна и шен лай. «فيقول الله: قدمه إلي», оцу чуьра хьала а ваккхий, шена дуьхьал хӀотто хьавала вехьа и лай, эр ду-кх Дала Малик малайке. Оцу Малико, «فيصيح مالك على النار», жоьжахатин тӀе а хӀоьттина, оцу Малико мохь тухур бу боху оцу жоьжахатин чохь. «فتأكل النار بعضها بعضا من هيبة مالك». Оцу Малико оцу жоьжахати чу мохь тоьхча, оцу Малик малайкин буьрсал чӀагӀаллин, цуьнан буьрсал чӀагӀаллин оцу чохь долуш долу цхьадолчу Ӏазапаша оцуьнан маьхьарх кхераделла, вовшийн даур ма ду цара цунах кхераделла, оццул чӀогӀа буьрса малик ду боху иза. «فيخرجه من النار», и лай хьала а ваьккхина оцу жоьжахатин чуьра. «وقد اشتعلت النار في أعضائه», шен меженаш йогуш, цӀе дӀаязйолуш шен меженаш тӀера хьалавоккхур ву-кх иза. «ويقول له», Малико эр ду-кх оцу лайне: «يا شقي, хӀай дакъаза воьлларг, إن الله, АллахӀ Дала, يدعوك, шена дуьхьал вола боху хьоьга». «فيقول», тӀаккха оцу лайно эр ду боху, «لمالك», оцу Малик малайке: «أي العذاب أشد في جهنم؟» ХӀай Малик, эр ду-кх цо, хӀокху жоьжахатин Ӏазапашах уггаре чӀогӀа долуш долу Ӏазап муьлха ду дийцахьа шена. «فيقول مالك», эр ду, «السعير، السقر». СаӀир, Сакъар олуш шен ши цӀе йолуш долу и ши Ӏазап ду уггар чӀогӀаниг, эр ду. «فيقول», оцу лайно эр ду, «يا مالك», эр ду цо, «اجعلني نصفين فألق نصفي في السعير ونصفي في السقر». ХӀай Малик, хӀокху шен дегӀах ши дакъа а дай, юккъе йолуш ша векха а векхий. Шен цхьа дакъа оцу СаӀир, важа дакъа оцу Сакъар бохуш долчу оцу шина Ӏазап чу а кхоссий, оцу чу Ӏазап такхийтахьа шега, ма хӀотта вехьа ша веза волуш волчу Далла дуьхьал, ма эхь хета шена Далла дуьхьал хӀотта, эр ду оцу лайно. «فيقول مالك», эр ду, «لا بد من ذلك», ца хӀоьттича ца волу-кх хьо, эр ду, Дала хьавалаве аьлла шега. «وهو يرتعد», оцу заман чохь, дуьхьал вуьгучу заман чохь ветталуш, кхеравелла ветталуш хир ву иза, «كالسمك في الشبكة», сетки чохь хьалаьцна болуш болу чӀара муха беттало, оцу кепара ветталуш вуьгур ву-кх и Далла дуьхьал. «فيقدمه بين يدي الله», веза волуш волчу Далла вала а вина хьалха дӀахӀоттор ву и Дела, и лай. «فيقول الله», Дала эр ду, «عبدي, шен лай, ألم أخلق لك سمعا وبصرا», ша хьуна хазар ца деллера? Ша хьуна бӀаьрса ца деллера? «ألم أفعل بك كذا وكذا», ша иштта, иштта дика белхаш ца беллера хьуна? «فيعرق حياء من الله», и къамел Дала шега дечу заман чохь Делах эхь хетта хьацар тухур ду оцу лайна. فيقول, оцу лайно эр ду: «يا رب, хӀай везан Дела, النار أحب إلي من هذا, тахана хьуна дуьхьал хӀоьттина хӀара къамел ахь шега ца дайта а, цул а чӀогӀа оцу жоьжахати чу ваха лаьара-кх шена, везан Дела, ма эхь хета шена хьоьх», эр ду цо. فيقول الله تعالى, веза хилла волчу Дала эр ду тӀаккха цуьнга: «اذهبوا به إلى النار, дӀавига иза жоьжахати чу», эр ду цуьнга. فيقول, оцу лайно эццехь эр ду: «يا رب, хӀай везан Дела, ما كان ظني هكذا, везан Дела, ахь хӀара дийр ду моьттуш ма дацара хьуна ша», эр ду оцу лайно, юха ша дӀавига аьлча шолгӀа. فيقول الله, Дала эр ду: «ما كان ظنك بي, хӀун моьттуш веанера хьо?» эр ду. فيقول, оцу лайно эр ду: «ظني بك أن تخرجني من النار ولا تعيدني إليها, ахь ша цкъа оцу жоьжахати чуьра араваьккхича, юха ахь ша оцу чу вохуьйтур ву моьттуш вацара-кх ша, везан Дела», эр ду оцу лайно. فيقول الله: «صدق عبدي, бакълуьйш ву шен лай», эр ду Дала эццехь. Бакълуьйш ву шен лай. «هل تدري لماذا أخرجتك من النار؟ Ша оцу жоьжахати чуьра хьо хӀунда ваьккхина хаьий хьуна?» эр ду Дала оцу лайне. «ХӀун бахьана долуш валавайтина хаьий хьуна хьо ша шена дуьхьал?» аьлла. فيقول: «لا يا رب, ца хаьа шена», эр ду оцу лайно. فيقول الله, Дала эр ду цуьнга: «إنك قلت في يوم كذا وليلة كذا». Хьо дуьнен чохь волчу заман чохь оццу дийнахь, оццу буьйсанна ахь элира-кх, مرة واحدة, цкъа элира-кх ахь: «لا إله إلا الله محمد رسول الله», элира-кх ахь хьо дуьнен чохь волчу заман чохь. «فاليوم», тахана, «أخرجك من النار لأجل ذلك», и дош ахь алар бахьана долуш, араваьккхи-кх ша хьо оцу жоьжахати чуьра, эр ду Дала цуьнга. ثم يقول الله, Дала эр ду цул тӀаьхьа: «أدخلوه الجنة», ялсамани чу вига иза. Аьлла, оцу заман чохь ялсамани чу хьажор ву иза. Оцу ялсамани неӀаре вахана, неӀ хьайиллинчу заман чохь, и ерриге а ялсамани дӀаюьзина гойтур ю цунна, шена чухорта меттиг боцуш гойтур ю Дала цунна, сурт хӀоттор ду цунна. Юха вогӀур ву-кх иза, везан Дела. Шел хьалха оцу чу баханчара ерриге а меттигаш дӀа а лаьцна, шена оцу чу ваха меттиг бац, везан Дела, эр ду оцу лайно. Вало меттиг бу, шолгӀа вогӀуьйтур ву, шолгӀа юха вогӀур ву иза. КхозлагӀа вогӀуьйтур ву, кхозлагӀа юха вогӀур ву иза. КхозлагӀа юха веача, веза волчу Дала эр ду оцу лайне: «ХӀай шен лай», эр ду цо. Дерриге дуьненан паччахь хьо вина ялсамани чохь. Дерриге дуьненан хьо паччахь волуш долуш долу дарж ша хьуна деллаш тоьар дарий хьуна ялсамани чохь, эр ду. Ма тоьар дара шена, эр ду оцу лайно. Кхин оццул ду хьуна, кхин оццул ду хьуна, кхин оццул ду хьуна бохуш, веза хилла волчу Дала иттанга хьалхор ду-кх цунна и дарж. Вало хӀинца, дуьненан паччахь хьо волуш санна, 10 дарж дарий ша хьуна аьлла, тӀаьххьара жоьжахати чуьра ара а ваьккхина, дуьнен чохь ша волчу заман чохь цкъа ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ цо алар бахьана долуш, ялсамани чу вохуьйтур ву и лай ву боху. Дала шен гергахь декъала дойла вайна. Дала шен ялсаманенаш хьанал йойла вайна. Дала шен жоьжахатенаш хьарам йойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.